Ebi byagambirwe aha mukoro gw'okurundaana miriyoni 2.5 ez'okumariirira omuzigiti gwa Rwanyamukinya omu disiturikiti ya Sheema. Wala hajata min hawaiji dunya wal akhirati illa qadaytaha ya rabbil alamin Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Imwe bantu mwe abu Ruhanga yaahangire, imwe mukimanye nk'oku Ruhanga yaatuhangire tutakushushana. Kandi twena turi abantu be, kwonka twena titurikushushana. Nikyo kimwe n'obu twakugira ediini zitakushushana, kwonka twena turi abantu ba Ruhanga. Nahabwekyo otaryangira omuntu okusha oku akusha ahabw'okuba Ruhanga nikwo yaamuhangiire, otaryoga omuntu ahabw'ediini ye. Ekikira kutwita noshanga ba leaders baitu ninga shi ba imam ninga abandi nibabeeta pastor noshanga na dependinga aha kushabiiriza kwonka itwe tukagira ngu tushemereire kugira kugira projects aha muzigiti eziri self sustaininga omuzigiti ogwe. Project nangwa twine ekibira nimukireeba nabwo tukaruga kukitema twakiha miriyoni 25 hati kiriyo nikigerminatinga. Professor Ephraim Rwaburembo Kamuntu akwataniise na Hajj Asadu Kigozi Kisitu orikukurira eby'omushuuburo erikutaaha omu ihanga hamwe n'erikushohora omu kitongore kya Uganda Revenue Authority baajumirira obworo omu byanga. Omwani, cash. Kandi really I, I, I commend leadership y'omuzigiti ogu kutaho project y'omwani okureeba ngu omuzigiti gwatwasya cash kandi gwaba example y'abantu mwena abarikushomera omu muzigiti ogu mwataaha muhinge omwani mugire cash. Tewali kintu kibi nga bwavu. Allah subhanahu wataala abamanyi batugamba nti kabula kata agambe nti omwavu tajja kuyingira jjana. Obwavu tetulina kubwerinaanya naddala nga Allah subhanahu wataala atuwadde obulamu, emikono n'amaanyi n'abantu abatulagirira ki ekyokukola. Omuziki ogu zirikubarirwa miriyoni ibiri n'emitwaro miriyoni 205 kandi omurimo gw'esente ezi abantu abazikwatsire itwe nitwenda accountability. Emfano ezi nk'eya 2016 Professor ei yaagamba esente ezi twarunzire zoona tukazikozesa gye na accountability yaarugayo. Abakozi abasiraamu kuruga omu kitongore kya URA bahayo miriyoni 20 hamwe n'ente ibiri kandi n'abeebembezi ba Sheema nabo babatwereire. Omugani makuru, abeebembezi omu diini omu disiturikiti ya Mitooma bajumiriire orwanju omu diini hamwe n'abo abarikugyezaho kutatanisa abaikiriza omu by'enyikiriza. Ebigambirwe aha mukoro gw'okwijuka amagara g'omugyenzi Abigail Atuhumwize owaafiire kitaraariire omwaka oguhweire omuri Katenga omu disiturikiti ya Mitooma. Mukama ntwetiisa omu maisho gaawe omu iziina rya Abigail otakyeshabira beitu itwe abateeranira aha nitumushabira nku yaakuba yaafiire aine enkojo y'ekibi ahabw'amaani g'eshagama ei waatushesheire aha musharaba nootujuna omusaasire omutaasye omu iguru. Bamushemeza yaafa. Tihariho kurwara, tihariho kuragaana, tihariho kugamba. So imwe baana mwe, ninza kuguma naimwe. Kwonka nk'ebya Ruhanga oku biri, titukumanya ninguma naimwe for how long. Mwanyetegyereza? So mwine okwerwanaho. Mwine okugira ki? Kwerwanaho. Ku oriyo nooshoma, shoma. Ensiiba nimbaana ntuura omu bitanda, mwije tuze kweyera, mwije tuze kukora. Abamu mukureeba. Mwimuke, mwimuke n'orutaro, mbwenu mukore. Mwaba mutakozire, mukanyekwatsa, nyowe ogwangye n'ogwa fiizi n'okubarondera ebyokurya n'ah'okuraara. Kwonka tinkuhamya ngu emyaka 20, 30 aga amaani nigagakirwa. Abatuura baijukiibwe okuta amaani omu kurwanisa obworo omu maka gaabo. Eky'okuzaarwa ori Omukaturiki tikikumanyisa ngu oraafa ori Omukaturiki. Eky'okuzaarwa ori Omukristaayo wa Church of Uganda ninga Omwema ninga Omucwanga tikikumanyisa ngu oryafa ori Omucwanga. Eky'okuba ori Omusiraamu nka Uncle Inshu kimanyisa iwe omutima gwawe na Ruhanga waawe niyo difference. Ebya religion shana tinkutaaha mu kereziya, shana ekagira eta, shana tinkutaaha mu kanisa, no way, no way. Swift Cars arimu, Pasita Bagwa ariho nitushutama tutensa oku turatware emitooma omu maisho. Kiine kiine obuzibu ekyo weeza? Tikiine buzibu. Entemere ka eriije mungambire baasi ziija ntemerezerayo. Bashamba. Mbwenu murekye tuheereze oha? Murekye tuheereze Ruhanga. Murekye turekye kuryana. Murekye tugume tukundaine. Omukoro ogu guhikirweho n'abeebembezi abandi batari bamwe na bamwe. N'obu ndaabe omu ruhanga rw'ekibina ky'okufa, aryaguma hamwe naanye. In other words, he is my light and my, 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 my shield in all corners. Embaju zoona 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 anyetoreire. Nshaba ngu family egyo egume ahansi y'ekibina kya Mukama, agirabe omu bigumire n'ebyorobi, kandi your future is a bright one. N'okugira ngu murekye kugayana. Baiburi yaagira ngu eibaare eryayangirwe niryo ryabaire obuhamizo bw'enju. Abanyankore nibagira ngu agu ogaya nigo gabutosa. Ekyo eki orikugaya, Ruhanga we naamanya ekihango ekikozire ki? Nambwenu muhumure niinyija kubeebembera ngyegaine. Amakuru aga gashakwa Mike Atwakiire na Ben Muhoozi.